الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله الذي أمات وأحيا. الحمد لله الذي جعل لنا عيد الفطر والأضحى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نعم الوكيل ونعم المولى، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، ومن ينكره فقد ضل بعيدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، وعلى آله وصحبه من أهل الصدق والوفاء. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع البصير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى ونهانا عن اتباع الهوى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وأهلك الكفرة والمنافقين. وأهلك الكفرة والمشركين. وأهلك الكفرة والمنافقين. اللهم انصرنا على القوم الظالمين. اللهم انصرنا على القوم الظالمين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والعداء والربا والزنا والطاعون والفتنة والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن Nanggroe Aceh Darussalam هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Waktu nilai, marilah sama-sama lé geutanyoe tapujoe sidroe Po, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang ka lheueh neupeumulia uroe geutanyoe nibak uroe nyoe, yaitu teumasok salah saboh uroe nyang ka neupeuleubeh oleh Allah, teumasok salah saboh uroe nyang ka neupeurayeuk kadar, khususnya bagi hamba-hamba yang melaksanakan ibadah haji. Dikarenakan lewat ibadah haji nyoe kheueh, jikalau memang ibadah haji nyan mabrur, neuteurimong di sisi Allah, dan hana balasan laén keucuali syeuruga. Keumudian, meunyoe nyan, seulaweuet beserta saleuem tabe-tabe geutanyoe puwoe keupada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Baginda Nabi nyang ka pernah beusabda, "Khiyaru ummati yudhahhuna, wa syiraru ummati la yudhahhuna." Neukheun lé Nabi, "Teugok-gok umat lôn, yaitu ureuëng-ureuëng nyang tem meukeureubeuen, dan sibrôk-brôk umat lôn, yaitu ureuëng-ureuëng nyang hana tem meukeureubeuen óh watée uroe raya keureubeuen." Keumudian nibak nyan, seulaweuet dan saleuem geutanyoe puwoe keupada al dan sahabat. Berikutnya, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, serta kepada ulama-ulama geutanyoe nyang mantong neukeubah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala sigoe sapat teuk sebagai lampu peuneurang bagi geutanyoe, jeuet keu lampu lam seupôt, jeuet keu payong óh watée ujeuen. Tameudoa bak Allah, seumoga ureuëng nyan beuneubri keuseumbuhan, beuneubri umu panyang, neubri keuseumbuhan apabila sakét, neupeumudah segala urusan. Amin. Kemudian, takzim dan hormat lôn tuan, lôn nilai kepada pimpinan dayah Nudi nyoe. Kemudian nibak nyan, nyang lôn tuan muliakan, gurée-gurée tanyoe mandum, kaum mak, kaum ayah, serta syedara-syedara lôn tuan nyang ka berhadir nibak teumpat nyang mulia raya nyoe. Mak nyang meutuah, ayah nyang bahagia, uroe nyoe na lhée boh pokok masalah nyang ingin lôn tuan sampaikan. Peue-peue tatilée teuntang masalah asal muasal kurban beserta pahala nyang neubri lé Allah bagi ureuëng-ureuëng nyang tem meukurban. Kemudian nyang keudua, masalah gadôh amal ibadah geutanyoe nyang ka pernah talakukan, Baik nyan 1 thôn, 2 thôn maupun 10 thôn nyang ka u likot. Pokok ibadah kurban, ibadah sembahyang, ibadah baca Quran, ibadah jak beuet, gadôh ata nyang mandum deungon sabab na sifeuet-sifeuet nyang insya Allah akan lôn tuan rincikan siat. Kemudian nyang keulhèe, teuntang masalah keuadaan tanyoe nanggroe Aceh, umumnya nanggroe Indonesia nyoe, teungoh dilanda oleh virus corona, nyan pih akan lôn tuan cuba bahas dan akan takaitkan deungon keuadaan haji lagèe nyoe. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana Lôn ciptakan manusia dan jin kecuali untuk berubudiyah kepada Lôn. Nyan neukheun lé Allah. Geutanyoe manusia, jin nyang ka neuciptakan lé Allah na tujuan di dalam donya nyoe, yaitu untuk beribadah. Peue ibadah nyan teungku? Ibadah nyan saboh boh buet nyang talakukan na manfaat untuk akhirat, nyan ibadah. Oleh karena nyan kheueh lé geutanyoe seyogianya beurôh dalam catatan malaikat sebagai ureuëng-ureuëng nyang beribadah. Pokok ibadah sembahyang, ibadah seudeukah, ibadah puasa, leubeh-leubeh nibak uroe nyoe ibadah nyang sangat dianjurkan, yaitu berkurban. Nibak watée nyan Nabi Ibrahim sigoe-goe neumeukurban 1000 boh kaméng, 300 boh unta. Nyan pat kurban Nabi Allah Ibrahim. Meunyoe tapeusapat kaméng 1000 boh, mungken saboh keucamatan na trok 1000 boh. Tapeusapat gampông nyoe, gampông pulan, gampông lé, hana trok 1000 boh. Cuman Nabi Ibrahim sidroe geuh nyan, 1000 boh kaméng, 300 boh unta. Sehingga watée nyan kagum seperti para-para malaikat nyang na di langét. Keubeutulan Nabi Ibrahim teungoh beurapi-rapi kaméng atau teungoh geujak kalon-kalon hewan ternak. Trok ureuëng tuha bak Nabi Ibrahim, "Assalamu alaika ya Ibrahim." Teupeu Nabi Ibrahim, "Wa alaikassalam. Anda siapa?" Teupeu malaikat, "Lôn hamba Allah." "Eh, hamba Allah, peue nama kah?" "Ibrahim," teupeu malaikat. "Nyoe hewan ternak le that-that. Asèe jaga kaméng mantong 12.000 boh, nyan nyang jaga, nyang kaméng lunak. Nyan dum le hewan ternak Ibrahim." Neutanyong lé malaikat, "Ibrahim, nyan ata soe le that-that?" "Oh, nyan ata Allah." Nabi Ibrahim watée geutanyong, "Nyan ata soe?" "Ata Allah," beutôi. Beda ngon geutanyoe. Geutanyoe na Honda hi barô bacut, tajak u keudè, tanyong deungon cukéh keuhan, barô na Honda meurumpok, ka droe, pat kubloe, hai Honda matuan, hai. Tameungaku ata droe. Nabi Ibrahim meuribèe boh kaméng. Ata droe nyan, tapi hana neuseuôt ata droe, ata Allah. Oh, jai that-that jai. Jai that-that. Kiban malaikat peue na pakat Ibrahim. Padahai hana geuteupeue lom nyang malaikat. Kiban ureuëng tuha peue na pakat Ibrahim jeuet taseudeukah kaméng keu lôn dua boh untuk beukal peurjalanan lôn jak bak jalan. Oh, jeuet pun meudua boh, dak meusiploh boh jeuet. Tapi na syarat. Peue syarat? Barô lôn bri kaméng, tameuteusbeh. Tameuteusbeh tiga trok, barô lôn bri. Di malaikat pih hana peutrép lé, langsung geuyue meuteusbeh. Subbuhun quddus, Rabbuna Rabbul malaikati war ruh. Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Óh watée geudeungoe ureuëng tuha nyan meuteusbeh, tahu Nabi Ibrahim lagak that-that su. Nikmat that-that bak geudeungoe. Sehingga geukheun lé Nabi Ibrahim, "Oh ureuëng tuha, bék 10 boh teucok. Seupeureulée hareuta lôn, kaméng lôn teucok keudroe. Seupeureulée teucok." Meunyoe na kaméng Nabi Ibrahim 3000 boh, berarti 1000 boh geuyue. Teuingat keu malaikat watée nyan ka padahai that le geuyue, watée meunyoe bak soe teupiara. Lé Nabi Ibrahim bunoe kareuna geuh that geunikmati tasbeh malaikat nyang geukheun bunoe nyan, sehingga geukheun sigoe teuk, "Hawa neuh, bék jai lé, aci neuulang sigoe teuk." Di malaikat nyang na geukheun talu nyan, takat lom sigoe teuk. Subbuhun quddus, Rabbuna Rabbul malaikati war ruh. Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Tikhan geucok di keudroe. Aci neuulang sigoe teuk, ka neuulang sigoe teuk teuma. Di malaikat pih ingat keu pajan cit lom, kheun sigoe teuk nyan. Subbuhun quddus, Rabbuna Rabbul malaikati war ruh. Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Mandum cok keudroe nyoe. Nan kalon Nabi Ibrahim lhée goe tameuteusabeh mandum kaméng jicok. Na 3000 boh kaméng, aku lhée goe tameuteusabeh, lhée goe tameuteusabeh. Meunyoe na ureuëng lagée Nabi Ibrahim nyoe makmum nanggroe. Contoh, teungoh taduek bak keudè, trok ureuëng mita seudeukah. "Assalamualaikum." Teungku, neubi seudeukah keu ulôn tuan, tuan. Meuseulaweuet sigoe. Meuseulaweuet, ha, cok 4 juta. Lôn laén lom, lôn laén, lôn laén lom. Teungku, neubi seudeukah keu lôn tuan, meuseulaweuet sigoe. Ha, 4 juta. Lôn laén lom. Teungku, neubi seudeukah keu lôn tuan, meuseulaweuet sigoe. Ka meulée-meulée jok keudroe laju. Ék na ureuëng nyan? Hana, Teungku. Hana nyang model-model meunan. Ka kheun droe lôn sendiri hana lôn jeuet meunan. Bangkrut teuh. Cuma Nabi Ibrahim geujeuet. Sehingga watée nyan tahu malaikat. Ka padub that le geuyue. Oh, watée nyan malaikat hana makan minum, sampai tanyoe hana makan minum malaikat. Oh, ka lagée di, ka woe. Awak nyoe ban geugisa Nabi Ibrahim, nyoe malaikat, "Ibrahim, tunggu." Ada deh, ada deh, ada deh, kami kalau ada, jok, jok, jok. Ibrahim, tapreh lé. Hana lé, kata nyang utang-utang, lé leumo-leumo, kubu-kubu, kubu kena. Nyang na tinggai uroe rumoh, nyang padahai jok jak rumoh. Ibrahim, tapreh lé, lôn malaikat. Nyan baru geuteupeue Nabi Ibrahim tu, berarti nyan malaikat. Teuingat até geuh, oh, malaikat. Geumita keu Nabi Ibrahim, geubeutôi malaikat nyan. Ibrahim, kiban cara nyoe? Tacok pulang lé, ilôn kubu lôn kaméng lôn, lôn pajoh jeuet. Kubu lôn. Teuôt lé Nabi Ibrahim geupeugah lé ureuëng tuha jameun, ata ka lheueh tameuseudeukah, hana jicok pulang, kurang lagée. Oh, nyoe cit, ureuëng nyan, kiban cara? Oh, teuingat duek-duek peugah-peugah, inan teungoh geumusyawarah, deungon feureuman Allah Taala, "Ibrahim, cok hareuta nyan peubloe. Peubloe kaméng-kaméng, leumo-leumo, unta peubloe lembu, cok péng dari Sebahagian bersedekah, sebahagian wakaf, sebahagian jok bak yatim. Ya. Watèe ka lheueh neupeubuet nyan, teubiet su bak abah Nabi Ibrahim leumari. Hai, teuka. Ilôn, jangankan leumo kaméng putih, meunyoe memang ka peurintah Allah Taala, aneuk sendiri pun rela untuk kukorbankan. Waduh. Nyan, rupa jih haba Nabi Ibrahim nyan jeuet kawoi. Neumat Allah Taala. Tingkat cerita lôn tuan peugah, watèe hana lé. Nyan, lôn ka meukawén ngon Siti Hajar. Lheueh meukawén Nabi Allah Ibrahim ngon Siti Hajar, sehingga lahirlah Ismail. Tepat di malam 8 Zulhijjah, malam 8 Zulhijjah baroe, neumeurumpok Nabi Ibrahim. Di Nabi Ibrahim, "Isqi binudhrika Ibrahim, tunaikan hajatmu." Begitu Nabi Ibrahim. Putra. Sehingga 8 Zulhijjah terkenal dengan uroe Tarwiyah. Merenung, nyoe pikir-pikir, nyoe peue atra putôh dari malaikat, peue dari Allah, peue syaitan. Teungoh geupikir-pikir, kemudian tambong lom malam keu-9, meulumpoe lom Nabi Allah Ibrahim, "Ibrahim, tunaikan hajatmu, Ibrahim!" Deuh lam lumpoe, preuh teukeujot lom. Oh, watèe nyan baru sadar, rupanya Nabi Ibrahim pernah neumarit bahwa jangankan kaméng lôn bi, meunyoe na aneuk, aneuk akan lôn boh laku, memang nyan peurintah Allah. Sehingga uroe 10 Zulhijjah terkenal dengan uroe Arafah, dan geutanyoe nyan disunatkan untuk berpuasa. Kemudian pada saat itu meulumpoe lom Nabi Ibrahim, "Ibrahim, tunaikan hajatmu, Ibrahim." Jaga Nabi Ibrahim nyoe ka nyoe peurintah Allah. Meubrok-brok rot mata Nabi Ibrahim, neuklik leumo. Ya Allah, ya Rabbi. Pakon hana aneuk lôn lakèe na aneuk, ya Allah. Jinoe ka na aneuk ka niyuti. Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, ya Rabbi, bri keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Ka neubri, cuman ka niyuti. Cuma karena nyan perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala, lé Allah ingin menguji Nabi Ibrahim. Teungoh uroe nyan nibak Siti Hajar, "Siti Hajar, Ibrahim ho na jalan." Ah, teumanoe siat Ismail, teumanoe Ismail peutrok bajèe-bajèe barô, lôn jak peumaén. Alah ka geuseuôt Siti Hajar watèe nyan, ho na bai beungoh-beungoh. Wat teureubong pih hana buka lom watèe nyan. Hana pih lom wat teureubong. Tak teubiya pih hana hau lagèe. Hana lom mé inan bak bukét lam maén. Teungoh geupreh-preh Ismail dan Nabi Ibrahim neucok di saboh balon, patot alon-alon, patot tikin-tikin dalam keunan. Ka lheueh Nabi Ismail singkat cerita neupeugah, cok mat bak jaroe, mé Ismail lé Nabi Allah Ibrahim. Nyang keuh watèe nyan syaitan Iblih Hana jadi. Han deungoe di dalam nyoe. Ipike lé Iblih nyoe até nyoe. Meunyoe dunoe iman manusia lam bumoe, hana jadi, hana sidroe nyang tamong neuraka. Aku droe sidroe nyang neuraka. Nyoe payah kujak goda Ibrahim. Kiban cara bèk ikoh dakwah. Bèk dilaksanakan perintah Allah. Trok Iblih keunoe u donya, peutumpah droe keu ureueng tuha. Dan Nabi Ibrahim geujak dua ngon Ismail bak jalan, dua Iblih inan. Lheueh Iblih Ibrahim, "Ibrahim!" "Ho nyan?" Geuteupeue lé Nabi Ibrahim, "Peue ka habéh." Geuteupeue lé Iblih. Peue ka habéh? Bèk ka peue droe keunoe nyan. Hana rhot kah nyoe. Keu, ho nyan, keupeue dak di nyoe beureukan hana jinoe kana ka daya di. Bèk ka bu idah kau kangkap bubong. Hai, hana yo. Peugah. Tinggai di rumah deh nyoe. Tetap. Ingat Iblih, oh, bak ureueng inong limong até. Hingga jak bak Siti Hajar. Ha, Siti Hajar. Duek-duek, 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 duek. Eh, Ibrahim, ya, di anu. Seuphon lé Siti Hajar, eh, mungken sidroe ayah jak koh takue lôn. Hai mungken, ha, cuma peurintah Allah geudeungoe. Oh, meunyoe peurintah Allah, bèk that Ismail, ilôn teukeudi meuteugulakée koh ilôn deuh. Ingat, ingat, cit ngon Iblih nyan latée parah di ngon Ibrahim lom. Aduh. Teungoh pike-pike, pike-pike bak Ismail, bak Nabi. Nah, ini akhirnya kena mudah kepada. Bahwasanya Nabi Ismail na umu sekitar 6 ataupun 7 tahun. Jaklah Iblih bak Nabi Allah Ismail. Ismail, cen-cen di beugoe, agoe-agoe jinak di karu lam padum kueh, dikheun ngon taloe, nak koh aku. Pane mungken ayah keunak koh takue. Peue mungken peurintah Allah geupeugah bunoe, koh takue. Koh takue maju, bèk gadang-gadang, takue maju. Oh, meunyoe peurintah Allah, hidup tetap lôn. Nyan até nyang berarti lom keumbali. Jadi teungoh dawa-dawa goda Ismail, goda Ibrahim, nyan. Cok saboh aneuk batèe. Lé Nabi Allah Ismail geurhom bak Iblih nyan, keunong bak mata. Idhab ya la'in, bang geurhom keunong mata, tubuh beukah. Tinggai teuh, hana mampu bak goda Ismail beukah mata-mata. Goda ureueng meunasah nyan hana irhom keupeudeh. Ka keuh Iblih watèe ka hana di mata. Singkat cerita, tapeugah lé Nabi Allah Ismail, lé Nabi Allah Ibrahim, coklah Nabi Ismail péh bak batèe, neukheun bak aneuk Nabi Allah Ismail lé Nabi Ibrahim, "Aneuk, lôn lhèe malam lôn meulumpoe Allah Subhanahu wa Taala neuuji lôn. Fanzur maza tara," neukheun lé Nabi Allah Ibrahim. Kiban peundapat gata? Neuseuôt lé Nabi Allah Ismail, "Ayah, meunyoe memang nyan ka peurintah Allah, laksanakan, Ayah. Bèk neukheun droe, insya Allah lôn akan menjadi orang yang sabar," seuôt Nabi Ismail. Nyan kalon ada nyang tanya. Seperti beutôi nyan di syariat nunggu nyan ka adil. Na aneuk neumeuteue 12 droe, dawa keunan rumoh, singoh ka peureubeuet, nyang maju nyan 12 nyan, soe tapeulipah meunyoe. Itu laju meusigoe nyang droe laju meunyoe. Meusigoe laju nyan. Hana nego-nego. Ha, keumah tu. Maka jih brat, tetapi nyan jeuet keu syariat, tengok. Cuma Nabi Allah Ismail bersedia untuk koh takue, hana nego-nego, hana peugah nyoe, hana peugah nyoe. Ayah, neuikat jaroe lôn, Ayah. Watèe neukoh takue lôn, Ayah, neucok ija neutôp mata lôn, Ayah. Bèk neukalon ateueh mata lôn seudeh lôn, sehingga menimbulkan rasa kasih sayang. Dan hana neukoh takue lôn. Cok ija, tôp mata Nabi Allah Ismail dan Nabi Ibrahim. Cok tanoh ikat bak jaroe. Oh, watèe geuluti bak takue, watèe geurhom, neukheun lé Allah laju sikil, meunyoe takoh takue Ismail, nyan teulimba. Yang pertama, kita dulu, yang datang dulu. Cok, dunia cok pakai pecah dua. Watèe kau datang dari Allah ini, dah hai baru. Dengan awak yang rok-rok, yang rok-rok, rok-rok, ya. Treunlah Jibril, malaikat Jibril. Jibril, neupeutreun kaméng, kaméng ata bak mata Habil ngon Kabil jameun keunan dalam syeuruga. Cok nyan peuseuleusoe badan Nabi Allah Ismail. Awaknyan neupeutreun nyan lé malaikat, neukheun lé malaikat, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Lé Nabi Allah Ibrahim geudeungoe geureumpah rambot. Allahu Akbar. Walillahil hamd. geutheun, geuteusikin pileung barô. Allahu Akbar, walillahil hamd. Trön malaikat, jok kaméng nyan keu Nabi Allah Ibrahim keu seunuboh tuboh Nabi Allah Ismail. Pakon teungku Nabi Allah Ismail hana jadeh tuboh takue? Lam saboh riwayat geupeugah karena na nur Nabi Muhammad. Nyan keuh inan asal mula lé geutanyoe geusunatkan keu geubi uroe raya. Meunyoe uroe raya Idul Fitri, nyan di malam beungoh. Meunyoe uroe raya Idul Adha, mulai dari teungku Maghrib adoe, nyoe sampai uroe raya keupeuet. Ha, sampai ata uroe raya keupeuet nyan geusunatkan tanyoe geubi. Ya, makajih tanyoe lam gampông teupeu di malam, lheueh sembahyang, uroe-uroe, nyoe tameuteubiet, tameuteubiet, tameuteubiet keudroe. Meucun. Kalau nyang budaya gob, ya, gob tanyoe. Meucun nyan, ata gob, ingat lôn lalu malam filem Cina. Nyan lam filem Cina, awaknyan meunyoe trok jamé, nyan meucun, meucun. Ata gob nyan, tanyoe na ata droe teuh, bodak, teukeubie watée uroe raya. Man lôn yakin inoe daerah nyoe hana nyang meucun. Nah, karena lôn kalon meuteukeubie laju, mandum teukeubie, bahkan meriah that. Nyan, ék ngon moto, ék keunan ureueng tuha, ék ngon mé, siap teukeubie malam-malam, poh 12 baru. Nyan, hana nyang meucun, man nyang tapeugah keu haba peuingat. Karena meucun-meucun nyan ata awak Cina nyan. Na saboh hadis geupeugah, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Soe nyang meuserupa ngon saboh-saboh kawöm, nyan singoh tanyoe watée geubangkét, sajan awaknyan. Saban lagée awaknyan, walaupun tanyoe kon lagée awaknyan, tapi singoh beureuh lam kalangan ureueng nyan tanyoe. Watée geubangkét tanyoe. Ya, man tanyoe watée meucun, nyan awak Cina singoh watée geubangkét, kita penting keuceng. Bah bangkét, bum, bangkét tanyoe. Pada kali sampéng kana jeuriseng. Itu jeuriseng hanya. Pada dalam dawi ka jadi leumah, cuma. Apa nyan? Ngon jeuet lagi. Ya, jadi nyoe bèk pandai tengok sejarah nyan, sampai ke tu. Dalam lebih-lebih ke. Ya, nyang keuh di sinan keuh singkat cerita tapeugah, asal mula kurban nyang dilaksanakan lé geutanyoe nibak uroe nyoe. Man pahala kurban kiban? Ha, deungoe, deungoe. Pahala kurban lé Saidina Ali na geupeugah lam kitab Suratun Nasihin na. Soe nyang ka soe jimeukurban, watée jijak u keudè, watée jak bloe kurban keunan, jak bloe leumo, nyan tiap langkah nyang talangkah lé geutanyoe, nyan peulangkah jih neubri 10 boh pahala dan hapus 10 boh pahala, 10 boh dosa. Neubri 10 boh pahala dan hapus 10 boh dosa. Ya, jadi nyan singoh huköm nyoe na, nyoe na payah umum, nyan watée jak bloe di kurban, teuma pokok tak lupa. Kemudian, haba nyang ka teubiet watée tabloe leumo kurban, nyoe neuhitong tasbih lé Allah. Ha, tiep-tiep kata nyang ka teubiet, nyan neuhitong tasbih. Berarti watée bloe leumo kurban, nyan bri pèk-pèk bacut uroe nyan mah. Ya, meunyoe ayah atau abu nyang sahabat tadi bangun juhur, kiban, peue leumo tabloe. Peue leumo itam, leumo putéh, leumo mirah, leumo ijo. Ya, peugah haba tapi bèk peugah laén ngon. Ya, bèk peugah haba masalah buku, masalah judi, bèk. Bu nyang meukai, masalah buku. Ya. Kemudian ka trok keunan u teumpat tabloe leumo kurban. Trok nyan ka tajok péng tadi jih leumo kurban laju. Ya, yum kaméng 2 juta. Nyan cit péng nyang tajok, cit péng nyang tajok lé geutanyoe keu ureueng meukat leumo nyan, nyan neubri pahala 700 pahala lé Allah Taala. Ya. Ya, maka iya, nyang dalam kurban nyoe, neutuka peusan saya dengan péng. Oh, lepas. Oke, dia nak kata, oh, ya. Betul. Pakon keunan keu pahala? Nyan keuh keunan maté tadi, ya, hana jadi. Kemudian Nabi geupeugah lé Saidina Ali, "Óh watée tapuwoe di dalam donya, keunoe rumoh." Nyan dum na lam badan kayée batée jimeudoa keu geutanyoe. Rupanya nyang geukurée di dalam batée jimeudoa keu geutanyoe. Beuampôn dosa. Kemudian ka tacok leumo, tapeureubah bak tanoh, takoh jagung, nyan tiep darah nyang jiteubiet daripada hewan kurban nyang taseumbeli, nyang ka taseumbeli lé geutanyoe nyan, nyan ampôn dosa tanyoe, 10 boh dosa, dan leubeh pahala 10 boh pahala, serta meuangkat derajat lé Allah Taala. Kemudian, peusikrek nyang tacok takoh, nyan neukira saban lagée geutanyoe tapeumeurdeka langét. Maka beliau tu peusikrek koh. Nyan ban faedah dan pahala tameurban. Kemudian dalam hadis yang lain geupeugah lé Nabi, "Ma min abdin, ma min abdin, ma min amali abdin fi yaumin nahri min amalin ahabbu ila Allah Ta'ala min hiraqatid dam." Hana saboh-saboh amal nyang paleng geucinta lé Allah Taala nibak uroe raya Kurban, keucuali meukurban. Nyan bagi-bagi geutanyoe nyang na kuasa, meukurban mak, meukurban abu. Nyan, péng nyang kubah nyan. Keusoe nak jok nyang péng nyan. Neumeukurban. Pakon? Innaha la ta'ti yaumal qiyamah bi quruniha wa adlafiha. Innaha la yaqa'u minallah makanan qabla an yaqa'a fil ardi. Fatayyibu biha nafsakum. Keupeue na meukurban? Nyan kurban nyang singoh akan trok sajan geutanyoe meuwatée uroe kiamat. Puah tok trok, lungkée-lungkée trok, mata-mata trok, trok bak ungkée trok nyan sebagai kendaraan geutanyoe. Singoh lam padang mahsyar, ibarat lagée saja ateueh timah nyang ju, hana perlindungan, hana naungan, awas nyan nyang kurban-kurban leumo trok leumo tipe, nyum, jok. Ikon lé leumo. Nyang kurban kaméng trok kaméng. Man lé geutanyoe meunan hana raseuki neubri lé Allah, pih kon hana kurban, bong-bong até hana ngon tabloe. Nyan ibadah. Seumayang jamaah. Seumayang jamaah, ijak beuet, meunyoe na raseuki meuseudeukah, bèk mupat gob. Ya. Innaha la ta'ti yaumal qiyamah, nyan akan trok uroe kiamat. Dan awai neuteurimong kurban geutanyoe sigohlom rhot darah kurban nyan bak tanoh nyan akan teurimong lé Allah. Fatayyibu biha nafsan. Jadi, awai nyang kurban, dum kadang leubeh péng, bèk sampai hana ikhlas. Tapeujroh, tapeubeursih até teuh, supaya ngat jroh neuteurimong lé Allah Taala. Nyan kabeh teuntang masalah pahala kurban. Kemudian, jinoe tatamong di dalam pembahasan peue mantong nyang dapat menghapus pahala ibadah geutanyoe. Pokok nyan jak beuet, puasa, meuseudeukah, leubeh-leubeh amal nyang talakukan lé geutanyoe nibak uroe nyoe, amalan kurban. Ngat bèk gadôh lé kiban cara, deungoe beurot. Neuseubutkan lé, neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam saboh hadis, "Sittatu asya'a tuhbitul a'mal." Na nam boh peukara nyang dapat jipeuhapus segala pahala-pahala amal nyang ka lheueh talakukan. Makanya tajaga beutôi. Bèk hék tapuasa, hék tameuseudeukah, hék taseumbahyang, hék tajak beuet. Sidroe-droe singoh bak uroe kiamat ka hana pahala nyan. Peue nyang peurtama, isytighalu bi uyubin nas. Sibuk mengurus aib orang lain. Mita-mita keusalahan droe. Na lhèe boh cara mita pahala nyoe, man bèk mita, nyoe contoh. Ya. Yang pertama, dengan cara tafitnah. Watèe fitnah tu, fitnah nyan tapeugah nyang hana tu. Ata nyang hana tapeuna, nyan fitnah. Nyan nyang pertama. Nyang keudua, ghibah. Nyang bacut-bacut tahu dua nyang fitnah ngon ghibah nyan. Ghibah, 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 tapeugah keu gob ata nyang na, cuma ideungoe keudroe lagèe até. Na ureueng lewat di keue tanyoe. Takheun bak ureueng nyang ureueng lewat nyan panyang lipéh kréng. Kèe ngon lé. Ka kalon bleuet lewat. Bleuet takheun. Tiphôn bleuet nyan awak nyan panyang lipéh kréng. Yoh, dia deungoe keudroe lagèe até. Nyan. Dumna amal ibadah geutanyoe nyang ka talakukan, nyan saban lagèe ka tajok ureueng nyan. Makajih jaga beutôi syedara. Bèk sampai hék-hék lam kureubeuet, dudoe-dudoe ka jeuet pahala gob. Kemudian nyang keulhèe cara mita pahala gob, dengki. Dengki peue atra, dengki hai takalon nikmat nyang na bak gob. Neupeugah lé Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, ureueng meunyoe ka na peunyakét dengki sajan geuh, nyan akan mudah iteumok peunyakét nyang laén. Salah satu peunyakét jih yaitu peunyakét kurus kering. Nyan, ureueng meunyoe ka na peunyakét iri dengki sajan. Cuman bèk salah muphom, bèk cok lôn, nyoe cok na nyang kata lôn kurus kering kata. Nyoe sukée nyoe, oh, nyoe pat peunyakét dengki nyoe. Bèk keu meunan, sawah nyang bak-bak eh tu. Kon meunan. Cuman nyoe ureueng ka na peunyakét dengki nyan ka na nyan. Masa jeuet takheun gob nyoe teupeu na. Ya. Nyang keudua nyan tapeulihara. Na saboh teuk, memang hana rôh dalam istighalu bi uyubin nas, cuma nyoe peunteng keu tapeugah. Peue atra, riya. Ya, lam riwayat laén, lam hadis-hadis nyang laén, nyan dapat dihapus segala amal nyan. Kiban riya? Riya hana ikhlas, kon peubuet lillah, peuleumah bak gob. Jinoe kata kamoe tu riya ureueng. Kiban beudôh, beudôh sampoe ngon nyang pura-pura na nyang pula ilée. Kiban, cuba na le ureueng inan di gampông. Nyang meudayong that, ureueng peugah haba that, tabudak nyan. Ureueng meudayong that, nyan cendrong. Kiban na le ureueng di gampông. Hai hana, alhamdulillah na meulimong boh. Alhamdulillah. Ilôn na. Ureueng dayong ka, tajak peugah. Pura-pura dayong pula ilée, peugah dayong. Na model laén lom, meuseudeukah bak meuseujid. Watée uroe Jumat, kai pengumuman. Watée meuseudeukah, geutuléh, hamba, hamba Allah. Nan droe geutuléh, makmum nan. Han geutuléh makmum, hamba Allah geutuléh, geumeuseudeukah 2 juta. Tinggai lé pengumuman nyoe seudeukah nyoe, oh, keupada Teungku Puléh sekian juta. Hamba Allah, ka tuléh nyan. Hamba Allah 2 juta. Ikut dulu, cukup ngon ikut. Hai. Nak kena tahu hamba Allah nyan. Duh. Nyan pih contoh, cuma lôn yakin gampông nyoe hana nyang model-model meunan. Nyan contoh supaya tanyoe bèk rôh. Nah, 2 juta ka teuh dompet, itu ka teuh ngon video nyan, keudua. Ya, ya. Nyan nyang pertama, ulang tiga tu, bèk dua, buat al-istighalu bi uyubin nas, mita aib manusia. Kemudian yang kedua, hubbud dunya. Buat hubbud dunya, cinta kepada dunia. Ya, terlalu cinta, ya, cinta itu ada hukum. Nyoe bèk terlalu cinta. Ibarat nyang pertama dunia, dunia itu sesuatu yang hana membawa manfaat untuk akhirat, nyan dunia. Contoh, jambu, awak teh di tepi radio, kalau ada orang geutanyoe ka ibi tiep teuma, ka laloe ureueng bak tiep. Idul Fitri ka ibi tiep teuma, ka laloe ureueng bak tiep. Nyoe keuh mak, keuh mak Ibrahim. Watèe malam-malam, malam-malam, peuet ilôn. Ilôn si boy. Ilôn punya tak lagi. Oh. Nah, ada tamu. Nyan mak meunyoe neupeulalô droe nyan ka troh watèe seumayang, hana niat seumayang, nyan ka troh guna amal ibadah nyang ka lheueh neupeugöt. Pakon? Dunia. Kon hanjeuet nonton TV nipu, peureulèe jih nonton takalon berita-berita nyang peupuasa, nonton Facebook, nyoe dari rumoh deh. Takalon nyang na manfaat. Takalon bila meunyoe watèe ka troh watèe seumayang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan tabeudôh seumayang lé. Ikut lé hai mahai, bukan hanya beudôh seumayang. Sampai lama. Ladôm na nyang laén lom ikut lé hai mahai, seumayang ka habéh watèe. Geujak geubeudôh laju, geujak seumayang. Geutôh teuleukom-teuleukom, geucok sajadah, geuleueng laju paih laju. Duek di geudi jalan bakong ngon Allah teulambong. Allah. Oh, kan pahala si boy. Ngon Allah teulambong. Nyan bèk bau. Nyan peulon lé that nyan. Meunan cit tanyoe abu-abu kadang peue na nonton, nyoe hawa nonton bola. Kon hanjeuet, jeuet nonton di abu. Cuman bèk sampai gara-gara nyan tinggai ata akhirat. Meunan cit ngon HP, jeuet tapakai HP. Nyang dara lagèe nyoe, nyang muda ka laloe ngon HP. Oh, nyan. Chat inbox, WA, FB. Ka laloe ureueng binéh, binéh pun bilang video. Nyang laén boh nyan. Tapakai HP hana amal, hana pahala untuk akhirat. Coba, kita mampu. Hai, ya. Berikutnya, kepada tadi ulama, HP dalam yang guna amal ibadah yang Allah Subhanahu wa Taala. Ya, ya, ya. Sebagai lampu penerang. Kemudian yang kedua, waktu, Naseuhat na dua, na naseuhat dari luwa, na naseuhat dari dalam. Kiban naseuhat dari luwa, nyan lagèe corona nyoe kan, nyan virus COVID-19, nyan virus nyan. Nyan beujeuet keu naseuhat keu geutanyoe. Kiban kheun Nabi lam saboh hadis, ij'alu. Beusegera olehmu, a'jilu, ij'alu. A'jilu taubah qabla al-maut, wa ajjilu shalah qabla al-maut, geupeugah lé Nabi. Tapeusegera taubat sigohlom meurumpok ajai, meurumpok maté, tapeusegera seumbahyang sigohlom meurumpok maté. Nyoe deungon na corona nyoe, bèk habéh gabuk ureueng dum gadoh pike-pike. Hanjeuet duek bak rumpok. Hanjeuet duek nyoe, hanjeuet duek idéh. Tanyoe hana payah pike nyan. Puasa meusti itu masuk dah tu. Dan ini mai bèk kan. Oh, hana jak tau, bèk jak. Man beuji itu belum, alhamdulillah, nyoe bak nyoe hana itu beuji. Nyoe bak beuji na. Ya, alhamdulillah, hai, dalam Makkah, hana nyang muda-muda itu beuji. Bak beuji itu beuji tu. Bunuh segala. Ya. Hai, bisa beuji, bèk jak. Ilmu dah sembahyang ni. Nyang bèk, mesti ada jak ni. Boleh bak upakai, nyan dulu. Bèk mana? Ya. Oh, banyak hana hidup, hana hidup keadaan ni. Saya kiban nyang geupeugah Nabi, kiban geupeugah Nabi. "Idza sami'tum bihi bi ardin, fala taqdamu alaihi." Apabila lé ureueng droe ka neudeungoe na saboh-saboh peunyakét meunular lam saboh nanggroe, bèk tajak keunan, bèk tabeutôi keunan. Allah, Allah ya Ghafurun, rezeki neubri nyang haleue keu lôn, nyang hareuem bèk neubri. Neubri keu lôn, neupeuamphon sigala desya. Neupeuamphon desya upan, desya liwat, desya zina. Neupeuamphon desya hamba nyang that payah bak tapeulara.